Angin kencang di kawasan Bukit Tunggangan, Kecamatan Durenan, Kabupaten Trenggalek menjadi kendala bagi peserta festival para layang di Kabupaten Trenggalek. Sehingga peserta para layang harus menunda waktu terbangnya dan menunggu hingga kondisi angin stabil. Berdasarkan keterangan Eka Wahyu Perdana, salah satu peserta festival para layang tingkat nasional di Bukit Tunggangan Trenggalek, anginnya kencang menjadi salah satu kendalanya untuk terbang. Angin kencang tersebut berhembus saat siang hari antara pukul 10 hingga 12, sehingga dirinya hanya bisa terbang saat pagi hari saja sebelum terjadi angin kencang. Kalau jadi kendalanya yang pertama adalah angin mas kita. Karena kalau pagi itu enak, tapi nanti kalau udah mulai siang jam 10 sampai jam 12 itu udah kencang anginnya. Jadi untuk kami tidak boleh untuk terbang. Oh gitu. Sebelumnya sudah pernah? Sudah. Gimana ketika terjun dari atas ini sampai ke titik? Ya kalau anginnya enak pasti akan enak mas terbangnya. Tapi kalau angin kita terbang anginnya oke lah, baik jalan begitu. Tapi kalau nanti pas di tengah penerbangan itu angin kencang ya pasti akan mundur. Seperti ini kan anginnya sangat kencang sekali itu mas. Sementara itu peserta lainnya, Sandi Aji Prakoso juga menjelaskan, akibat kondisi angin kencang yang terjadi saat siang hari, dirinya hanya bisa terbang saat jam 7 hingga sebelum pukul 10. Saat jam-jam tersebut kondisi angin masih cukup bagus dan bisa dibuat terbang. Selain angin yang kencang, saat siang hari, kendala lain adalah jalan menuju lokasi take off yang masih cukup ekstrim. Dari take off, dari landing mau ke take off, jalannya agak ekstrim, terus anginnya ya agak ada peningkatan, terus penerbangannya biasanya pagi jam 7, jam 8-an sampai jam 10 biasanya bisa. Kalau jam 11 sampai 12 biasanya tidak bisa, soalnya dekat anginnya. Sebelumnya diketahui bahwa event festival para layang tingkat nasional di Trenggalek ini digelar selama 3 hari sejak 23 Agustus hingga 25 Agustus. Pada event ini 2 agenda yakni Liga Seri ketiga Jatim yang dikhususkan untuk atlet dari Jatim dan festival para layang terbuka yang bebas diikuti oleh atlet dari seluruh Indonesia. Sedangkan kelas yang dilombakan terdiri dari 6 kategori yakni siswa putra, siswa putri, usia 19 putra, usia 19 putri, overall, dan master.